Nyob zoo na tsoom kwv tsoom tij sawv daws los yog cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus, lo lus no tsis hais rau ib leeg, hais rau nej sawv daws txhua tus os. Hais txog ntawm tus mob corona tshwm rau Suav teb sawv daws ntshai ntshai ntawd mas tam sim no cov Hmoob Suav hais tuaj rau peb li no na, kom nej khaws lo lus no zoo zoo os. Kom nej txhob ntshai, nej mus nrhiav kom tau tsob thwj suab, tus thwj suab lawv coj los ua hleb tuag lawv qhuas qhuas ntawd na. Nej cov nplais thwj suab ntawd nej coj los rhaub ib nyuag cov nplais rau hauv ces nej muab ib qho niag yeeb Hmoob los tim na. Peb cov yeeb Hmoob muab li ob peb nyuag phiab yeeb los tim rau sawv daws haus ces tsis ntshai hlo lawm. Tsis hais tias nej haus lub caij thaum tsis tau mob, mob los txog nej zej nej zos lawm tiag tiag lauj, ces nej rhaub cov no haus ces tsis ntshai lawm. Cov lus no mas muab Suav teb tuaj es tshaj xo rau tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam sawv daws nyob qab roob hauv hav los sis nyob lub teb chaws twg los xij, nej tau hnov cov lus no nej khaws kom tau cov nplais thwj suab na coj los mus